Hi nunau nu cun umnak inn nei lo kum upa pakhat cu a dawr ah hna a ṭuanter. Hna a ṭuanter ih rei lo te ah cupa cu zo a si ti a thei fiang ih a mang a bang zet. Zuk sung ih kan hmuhmi nu cun umnak inn nei lo mi pakhat cu a dawr ah hna a ṭuanter. Cumi hnu kar hnih a reinak ah umnak inn nei lo hna a ṭuantermi cu zo a si ti a thei fiang ih a mang a bang zet. 2016 March thla ah kum 27 mi Sisia Abikal timi nu cun a umnak khua ah rawl dawr a ong. Cutin nikhat cu a dawr ah Marcus timi kutdawh pa ra in paisa a ra dil. Cumi cun Marcus ih sinak a danglamter ṭheh. Abikal cun a dawr ah minung tam zet ra dingin a zuam rero. Cumi lai ah Marcus timi kutdawh thuamhnaw bal le rimsia zet a dawr ah a ra. Marcus cu dawr sungah a thleng ih Abikal ih umnak lam panin paisa dil a tum. Asinain Marcus cu a mithmai ah nuam ti lonak a nei. Marcus cun, "Sumpai mal lai ka ngah thei kem?" tiin a vun dil tikah Abikal cun Marcus cu ṭha tein a vun zoh. Abikal cun, "Tuihsan ah zohman in a lakin ngah a theih nawn lo, ka dawr ah hna na ṭuan duh maw?" tiah Abikal cun Marcus ih zawnruat in lamzin a khih hmuh. Cutin Marcus cu a lungawi mithmai thawn a tumtahmi pawl cu Abikal hnenah a sim. Mahte sum lak luh theinak nei, mahte cawm awk thei ih mai ke par ih ding thei dingin le mahte umnak inn neih thei ding pawl cu Marcus ih rak tumtahmi a si. Thubuaithlak zet pakhat cu Marcus in cozah dan pahbalmi a rak nei dah ih thawng a tlak zo ruangah zohman in hna an pek duh lo thu, hna dangdang a rak dil ih pakhat hman a ngah dah lo thu pawl cu Marcus in Abikal hnenah fiangten a sim. Cutikah umnak inn nei lo mi pakhat zohman in an bawm duh lo ahcun keimah in ka bawm ding, tiah Abikal cun thuthluknak a tuah. Abikal in Marcus cu a dawr ah hna a ṭuanter. Marcus in hnaṭuan ding a hawl lawng si loin Abikal khal in hnaṭuantu ding a tlaksam ruangah an bawm aw ton veve ah an cang. Zohman in hna an rak pek duh lomi Marcus hrangah cun Abikal cu a dam sung a hngilh nawn lo dingmi a si. Tuah cun Marcus cu hnaṭuan a neih zo ruangah a lung a awi zet. Cuih hleiah nikhat ah nazi 2 sung hna a ṭuan bet asile dawr ih ei theih pakhatkhat a ei thei thu Abikal in a sim tikah Marcus cu a lung a awi sinsin. Kar hnih sung Marcus cu caan bikhiah vekin a dawr ah a thleng thei ih a rawlsuannak le a hnawmti felfai dan tiangah Marcus cu a zuam zet. Marcus cun a hnaṭuan cu nuam a ti zet ruangah amah tein hna dang va ṭuan ding khal a ruat lo. Kar hnih hnuah Abikal cun Marcus ih hnaṭuan dan ihsin zirmi le zir vivo ding tampi ka nei, tiah a rel. Cutin Abikal cun Marcus ih thuhla cu social media cahmai parah mipi theih dingin a tarlang. Zum lopin a ca post mi hmutu le ngaihventu an rak tam zet. Asinain Abikal cun a thil post mi minung tam zet ih an rak hmuh cu a lung a awi ciamco lo. Ziangahtile hiti a post ruangah midang in duhdawtnak ngaingai tel loin lar duh men ah a tuah dan an cawn a phang. Abikal ih duhmi cu duhdawtnak ngaingai thawn an rak tuah a duh. Tuihsan ah umnak nei lo, kutdawh an tam vivo tiin kan ti ṭheu nain a ngaingai ahcun tuihlan ihsin umnak ding nei lo kutdawh hi an rak tam zo. Leilung tlun kutdawh bawmtu pawlkom khal tuihlan ah an rak din lawk nain kutdawh le umnak ding nei lo an tam vivo ruangah an tuah peh thei nawn lo. Mi tam sawn cu kutdawh in paisa in ra dil tikah an zu vanak ding a si ti vial lawng kan ruahnak ah a ra lang ṭheu. Cuti kan ruah cu a ṭhat lonak a um vekin lehlam ah zu le sa innak hrangih kutdawh khong an rak um lala fawn. Leilung tlun nisuahnak lam Europe ram ih kutdawh tam sawn cu tlaksiatnak ram buainak ruangih mi ram ih va tlan ih tung ding aw thei nawn lo, a hrek cu thawngtla suak, zohman in hnaṭuan an pek duh lomi pawl an si tlangpi. Abigail cun zohman ih duh lomi Marcus a rak tung ding ih leitlun mi zokhal in Abigail ih tuahnak zoh in mi farah harsa pawl bawm duhnak thinlung nei dingin ci a tuh a si. Leitlun biaknak dangdang ummi lakah ziangvek biaknak khal in mi farah harsa bawm dingin kan zirh aw cio. Awle, mi zawnruahnak neitu Abigail ih thuhla tawi a cem tiang in rak ngaisaktu nan zate parah siseh, thazaang peknak thawn in rak bawmtu nan zate parah ka lungawi, nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le.